Lungdamna Lai Siangtho Mate lian 23, a neu 1 pan 12 ciang. Tua khit ciangin mihonpite le a nungzuite kiangah Jesu in, Pharisee-te le Lai Siangtho siamte in Moses tokhum tungah a tu uh hi. Tua ahi ciangin amau hong hilh khempeuh sem unla, na zui un. Ahi hangin amaute gamtat bangin na ta kei un. Bang hang hiam cihleh amaute in a hilh bangin a gamta kei uh hi. Amaute in vangik pipi lomhenin mite liangko ah a suan uh hi. Ahi hangin tuate khin nadingin a khutme nangawn uh a tangsak nuam kei hi. Amaute gamtatna khempeuh mite mai-ah a kilat nadingin a hih uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in a taltang tunga a suan a Lai Siangtho munte uh liansakin a thunget puante uh a mongtep a sausak uh hi. Pawikhamna sungah uliante tutna ah tu nuam uh hi. Kikhopna innpite ah tutna thupi pente ah a tu nuam uh hi. Vanzuakna munte ah zahtakna tawh hopih ding le Rabbi ci-a mite sap ding a ut uh hi. Note in Rabbi hong kici ding na ut kei un. Bang hang hiam cihleh note in sia khat bek na nei uh a, note khempeuh unau khat na hi uh hi. Leitungah kuamah Pa na ci kei un. Bang hang hiam cihleh vantunga om Pa khat bek in note Pa ahi hi. Note sia hong kici ding ut kei un. Bang hang hiam cihleh Khristu khat bek in note sia ahi hi. Note lakah a lianpen in note nasem ahi ding hi. Amau le amau a kitawisangte kingiamsak ding a, amau le amau a kingiamsakte kitawisang ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.